ламаз дина марха дестича хӀумма а дуй баха. Ламаз дина марха дестича, я цкъа хиъмел марха дастар суннат ду. Марха дастар суннат ду, марха сихдар суннат ду. Иза марха Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат юкъера беркат дӀадийр дац шуна цара сиха марха мел досту аьлла. Цундела марха ма-хуьллу сиха дастар гӀуллу. Ламаз, азан дини, азан дарцани, азан цани, Аллаху акбар аларцани марха дастар суннат ду. Хьай марха досту, финик кхолахь паргӀат цо ламаз сихо ма яций, 5 минотехь, 10 минотехь, даже йоам яа йиъна, 5 минотехь, 10 минотехь уложиться деш делахь, цхьа жима хӀума а кхаьллина, фрукт хӀума а кхаьллина, хьай ламаз дар гӀулли ду. Валлаху аълам. Ва фика баракаллах. Делать дуа перед разговением нужно строго после азана или же можно за 5 минут до азана? ДуьӀа ша ослунгахь азан далай деш ду. Перед ифтаром. А азан Аллаху акбар ма аьлла ифтар е еш ю. Кхетий вай? Цундела ша дуьӀа ламаз хан хилла, за 5, за 10, за 15 минут ваха хайна, хьай дуьӀа деш вехха хьо, масалан. Цу да азан Аллаху акбар ма аьлла сразу марха достахь. Валлаху аълам. Иштта денаг ду.